Mi nani ba thin taban pan canɛ ruac kä 20 step ti kɔn lar kɛ kä Jubɛ ti ca kam kɛ UN wä 20 step ti. Ɛ bia kä lar yɛn ji̱ Jubɛ. Mi cia kä lar, that mean cia mal go̱o̱r kä South Sudan. And 20 step diɛ wä jɛ, yɛn nuɔrä ti kɔn ni cɛ ni raar thiaŋ ka niɛn kɛ jɛ dun kä jɛ. Kɛ wä ca nɛnɛ cɛ ruac kɛ cɛ jiɔ nɛnɛ jaŋ kä dirɛ ni kä WhatsApp nä kun. Ca WhatsApp dɛ ca wä lɛl kɛ lɛl mi ti thin kuɛ gua lɛl jɛ thin ka thar ni jɛ. Ca WhatsApp dɛ ca jakä wä la ja̱a̱n ram kɛl. La ja̱a̱n yɛ kä ram kɛl bä rɛ bɛ wä. Bä rɔɔd nyɔn a luc ni jɔw. Bɛ nyɔn kɛ wä nyɔn kɛ lel bɛ wä nyɔn jɛ kä ram kɛl. Ɛnɔ ni diaal yɛ kɔn cɛ jɛ kä yɛ yɛn diaal thiaŋ kɛ wäär wä manɛ run waŋ mi naan kä nɛy. Ja jɛ kä yɛ la ja̱a̱n ram kɛl ni yadɛ mɛ tɛt i̱ pany. Cɛ rɛ mɛ tɛ tam nɛ mɛ jɛ kä tɔk lakin cɛ lɛt kɛ jɛ. And then cɛ lɛt kɛ ko ladɛ cɛ ŋɔaŋ ca ŋä bɛ thiec. Tɛ guamɛ cuɔ̱ŋ thi̱n thiaŋ ta̱a̱ lät thi̱n, and then mani mëë cä thuɔ̱k kɛ lät, and then ci mani mëë cä luny cäŋ. So ja̱a̱n jɛ ni ji̱ lät thiaŋ al jiök kɛ nar yuɔk kɛ cɛ kɛ jɛ yaam ɔ kɛ. Kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi ca jɛ gui̱th ni thi nyuur guäth kɛl. Ben bey lɛ bä guil bey jɛ ar yuɔk kɛ yɛ kulɛ jiök yes, I'm okay. Ɛnɔnɔ cɛ tuɔɔk thiaŋ, but cɛ mëë la̱r cɛ luäŋ alän kɛ diɛw jɛ yɛn diaal. 90% kä yɛn nuɔɔr cɛ cop kä yɛn message. Kä 90% ca jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn 20 point kɛ ŋu mi lar kɛ thi̱n. Ɛ ji̱ IGAD kɛnɛ AU kɛ UN kɛ Troika. Ɛŋu mi lat kɛnɛ cia ko liŋ bä ni thokdiɛn ɛn wunɛ nɛ ɛn 20 point kɛn diaal. Min te jɛ thin min te nhiam ba gar ma ca luny ba ni ya yan kɛn diaal ba kä luny. And then tɛk kä wunɛ nɛ ba bi na ruac kɛ waya mi kɛ bi na ruac kɛ nuɔrä. So tɛ point te thin kɛn diaal cia kuɛn kä cia kä liŋ ko cia kä liŋ yɛn diaal. Ŋot ɛ kakä ni publish ɛ kɛn. Ɛ jɔw dolɛ mi ti na dolɛ. Lo̱k kɛ ɣöö ba ka̱m raar kɛ ji̱ kumɛ ca jɛ go̱o̱r kɛn ɣöö point ti̱ti̱. A ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kuakɛ puc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ɣöö nɛnɛ ti la̱rä kɛ. Ca go̱o̱r kɛn nɔ. Ca go̱o̱r kɛn kuakɛ puc ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛn lär kɛ kɛ wi̱c yɛn. Ca bɛ kui̱ kɛn cieŋ kɛ thi̱n ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kɛn ji̱ kumɛ kiɛɛr. So ɛn point tɔ̱tɔ̱, mi cia kuën thi̱n derɛ gɔaa lɔ̱ŋ kɛ mi ci raan kɛ liŋ gɔaa, bɛ rɔ pal piny, bi kɛ liŋ. Thikɛ dee kɛnɛ mal ɛ danɛ thany kɛ go̱r kɛnɛ mal ma niw. Ma ba lɛt, ma ba kulɛ kuën terɛ par kul ba wä nɛnɛ tɛ mal ma niw ma nyɔkɛ thany. Ko every time mi ca bi rɛ ba kɔn, ba kɔn jiɔ tɛ mal ma niw. Cäŋɛ dan cɛ jiödi, cäŋɛ dan cɛ ruac kɛ cɛ jiö yɛn a mal ti ci nɛ ŋɔaŋ thin. Mal bita 1987, mi thany kɛ brigade kɛnɛ SPLM, a jɛn dan ci wä thuɔɔk, cɛ jɔrɔl ti ŋuan wä nä kä nuɔrä, cɛ di nuɔrä diaal ti buɔm buɔm, ti tekä brigade cɛ kɛn diaal nä. Kä plan jäŋä kä wä nɛnɛ, banɛ kɛ la nanɛ, ɛn di nuɔrä. So ca di buɔm buɔm kä nuɔrä. Na Bulä ca kɛ nä kɛn, Bul Nyan Thok, mi gɛr ti nyi ŋuan ca kɛ wä nä kɛn, ku Jubɛ mɔ kɛn. Ca kɔn nä gat buɔm buɔm kä brigade kɛ go̱r kä brigade ba cuth kɛn. Ɛ jɛ nanɛ cia bi nɛn mɛ ci brigade, ci moral cɛ bi kuɛa. Ram mɛ cu duɔth kɛ moral, cuɛ la wur in cua la Taŋgi, cuɛ la wur yal gar, cuɛ la wur yal Matip. Ɛ jɛn mɛ ca Matip bä mɛr kä wur kɔla lanɛ mal. And then ci brigade cuɛ tekɛ ta̱a̱m, tekɛ ta̱a̱m go̱rɛ lia̱a̱. Ɛn a Taŋgi nyɛn iwɔ ku bä yɛn. Ko mɛ dan cakɛ dee luɔ̱ŋ kɛ yɛn a Taŋgi nyɛn mɛ ŋut brigade, kä cakɛ duel ca dee yɛn ko cuɔ kɛ duel bä yɛn. Kä cuɔ nɛ ma bor dhɔl cuɔ kɛ yɛn. Cuɔ kɛ yɛn a ŋa̱rä diaal mɛ dan. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö cikɛ la wik cakɛ wik inside. Mëë ca ŋa̱c ca brigade ca wik inside kɛn ja̱a̱ŋ ca nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ wik inside. And then cikɛ ben kä wunɛ nɛ, ba go̱rä ba Gat Macar, mi te Gat Macar ikɛ kɛɛl. Cu nuɔ̱ɔ̱rä, cu kɛ biɛt, cua ŋa̱c kɛn ci ca nuɔ̱ɔ̱rä wik kɛn. In 2005, mëë ca ŋa̱c ca na näk kɛn. 2005 mëë ca Gat Macar nyɔ jiök wanɛ mal ca guic cɛ rɛ mi cin bä bä nuɔ̱ɔ̱r diaal cikɛ thuɔ̱k. Mëë cikɛ bä ŋa̱r cuɔ na nyɔk kɛ däk kɛn. Kɛ mal ba bä thany kɛ 2005. Mal ɛmɛ mi ci nath Bol Kɔŋ ni kɛ nath Gat Macar cikɛ wä gua̱c thi̱n, ci gaat diaal gua̱c, ca gaat diaal wä muc kɛ gua̱c kɛ Gat Macar kä ca na thɛt, ci na rɔ̱diɛn thɛt, ci nuɔɔrä, ca nuɔɔrä ca buɔ̱m buɔ̱mkiɛn ca kɛ da̱a̱ cikɛ jäl kɛɛl. Mɔ ca buɔ̱m buɔ̱mkiɛn da̱a̱ cikɛ jäl kɛɛl ɔ. Ci ja̱ŋ cikɛ lät ni bum kɛ ɣöö nuɔɔrä canɛ kɛ bi nyɔk päl ɣöö ba rɔ unite. And then ci ja̱ŋ cikɛ lät ni bum ca mal thany kɛ 2005 mëë wek kɛ Gat Macar. And then ci mëë danɛ cɔal ɛ sim, ci rɔɔdɛ nyɔk kɛ lia̱a̱. And then canɛ nyuur kɔn nuɔɔrä ci kɔn thil organization, canɛ organization dan canɛ nyɔk mat rɛ jäŋä. Liŋɛ gɔaa canɛ brigade ɛ dan la tëë kɔn canɛ jɛ mat rɛ jäŋä kɛ 1987. Liɛŋɛ jɛ yɛn dhɔl ɛ gɔaa kɛ 2005. Canɛ sim ɛ danɛ mi ta 91 mi kulɛ tekɛ Nasir Declaration mi ku Nasir lɛ mɔ Riɛk Macäŋ walɛ la bi intifada bi ta Nasir. Mëë ca ŋa̱c intifada jɛ yɛ kä Nasir. Ɛ declaration dan ca lɛ Gat Macar mi cɔal ɛ Nasir faction. Bɛ ci Nasir faction, mëë cɛ te thi̱n ci ɛn puɔ̱nydɛ, ci Nasir faction cɛ te thi̱n ci na te ko̱o̱r kɛ kɛn ja̱a̱ŋ mëë ca kä wi̱c kɛ ca kä dee joc. Ɛn Torit puɔ̱nydɛ, ɛ cɛ thi̱n an Torit faction. Yɛ lar yɛ thuɔ̱k yɛ nuɔ̱ɔ̱r liɛŋ jɛ gɔaa. Torit faction muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Torit faction cuɛ thi̱n naath. Muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Cu Torit faction cuɛ thi̱n naath. Cuɔ Gat Macar wä nyɔk kɛ pelɛ kɛn cuɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiök kɔn ni cakɔ mal bi thany a läth bakɔ mat. Mëë ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac Gat Macar, ca Gat Macar ca jiök yɛn matdɛ. Mi wiaa kulɛ mat wee ba yɛ kulɛ kam South Sudan. Mi wiaa mat ba yɛ bia kul tekɛ ɣöö ni lat di mɛ te ɣɔɔ kɛ ɣöö a bi South Sudan bɛ la independent ciɛ bi jiɛ ji̱n kärɔa du a läth cia mat yɛn a Gäräŋ. Guäth ɛmɔ cu ŋut tëëdi cu Gat Macar ɣɔɔ kɛ kä mi cɛny jɛ ɛnɔ kä guɛy jɛ ŋänä kɔn a Gäräŋ. Ɛ ŋänä bakɔ mat kɛ ɣöö ci Gat Macar mëë go̱o̱rä kä wun ɛnɛ ba kam self determination a ba kam jɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Cu na mat kɛ 2005. Cuɔ nɛn sim cuɔ nyɔk a mat rɛy SPLM. Cu sim cuɛ rɔ nyɔk a thuɔɔ ci nyin kɔlarɛ wänɔ. Canɛ brigade canɛ form kɔn canɛ jɛ päl mëë ci nath cuɔ da̱a̱k ni nä. Kä cɛ di cɛ nɛy ti nyin ŋuan cɛ kɛ nä ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ ga̱a̱c tur cɛ nä. Cuɔnɛ bɛ wä cuɔnɛ mal bɛ thany kɛ jɛ ja̱ŋ. Cɛ lat kɛ kumɛ kɛ jɛ ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cuɔnɛ mal bɛ thany kɛ jɛ kɛ 87. And then kɛ 2005. 2005 cu Gat Macar cuɔ sim cuɔ bɛ nyɔk naŋ rɛc. Cu wä thim cɔal a sim kä puɔmɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä puɔmɛ leader nuɔ̱ɔ̱rä. Ku diaal puɔm kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti kuën yɛ ti cuɔ kä nyɔk mat rɛy jäŋä. Liɛŋɛ jɛ gɔaa cuɔ kä nyɔk mat rɛy jäŋä. Ɛn guäth ɛmɔ ci ŋut tëëdi ci nuɔ̱ɔ̱rä diɛ nyɔk kɛ mat mäni ja̱ŋ. Kɛ 2013 ca SPLM-IO ca bɛ nyɔk kɛ form. Mëë ci na nyieny mëë cɛ kɔn nyɔk tutuk. A jɛn a go̱o̱rɛ ɣöö bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ destroy for good. Bi ɣɔɔ thim mi cɔal leadership nuɔ̱ɔ̱rä, bi ɣɔɔ thim mi cɔal nuɔ̱ɔ̱r mi gɔaa, bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ nä ba kɛ jakä tribe mi tɔt. Ca lɛl kɛ implementation, ca lɛl kɛ 39 law. Ɛ kɛn mëë cikɛ nyuur kä yɛ nuɔ̱ɔ̱rä banɛ kɛ destroy. Mëë cikɛ jiɛɛn ca mal bɛ thany kɛ 2016 kɛnɛ 2018. Mëë ca mal thany mëë ca ŋa̱c nɛ ca guic nɔ kɛn Gat Macar ca la weak kɛ ca kɛ mɛr tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ Gat Macar ca la weak. Cuɔ wut ba nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ la weak. Banɛ ba kɛ da. Cuɔ Gat Macar wä naŋ kä South Africa. Mëë ca ɣɔn ɛ kɛn mëë ci IO te kɛɛl jäl na kɛɛl. Mëë a jɛ rɔl diaal ca kɛ bɛ nɛn ɛ kɛn. Nɛnɛ wur in cɔal ɛ Jundi Rak, Lap Gatdet tɛ thi̱n. Nɛnɛ ca bɛ nɛn wur in cɔal ɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛɛc tɛ thi̱n. Nɛnɛ ca nɛn wur in cɔal ɛ Gat Ɣöth Gat Kuɔth tɛ thi̱n. Nɛnɛ ca bɛ nɛn jɔrɔl diaal tɛ kɔn ni te thi̱n na taŋ di nyinä. Mëë ca bɛ nɛn jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rä jälɛ kɛɛl kɛɛl liw tɛ kɛɛl. Jɛn danɛ ba Gat Puɔy kulɛ ja̱ la wur in cɔal lɛ Gat Wec Puɔy. Ba kulɛ ja̱ bɛ yio̱w naŋ kä Gambɛlɛ bi na wä riak kä Pagak mëë riak na. Mëë ca ŋa̱c ɛ kɛn ca cikɛ cuɔth rɛy SPLM-IO. Cuɛ wut ba ma lɛt kä Katum. Ca ŋa̱c nɔ ya garä kudä. Ca ŋa̱c ca nuɔrä nyɔn kɛ däk kɛn kɛ nuɔrä kiɛn. Ca go̱r ba nuɔrä ba kä nyɔk kɛ däk kɛ nuɔrä kiɛn. Ɛn guäth ɛmɔ ca SPLM-IO ca nyɔk kɛ marriage. Kɛ ɣöö jiɔ bi bɛ rɛc cu gat Macar wä rɛc cu gat duɔl duɔl raar. Cu na scattered again. Ci ja̱ŋ ɛ wänɛ mɔ cɛ rɔɔdɛ jiɛ wä jɛn nuɔ̱ɔ̱rä ci kula wik. Ko cɛ duel tur bä nɛn thɔŋ ɛmɛ jäl kärɔadɛ kä nɛnɛ gat duel jäl kärɔadɛ kä nɛnɛ ŋa̱c jäl kärɔadɛ kä nɛnɛ ɛn gat diaal nɛnɛ kä jäl kɛ kärɔadiɛn. So cɛ ku yɛ wä yi nuɔ̱ɔ̱rä ci kula wik. Nuɔ̱ɔ̱rä ci kula wik te dee pany wee. Bä kɛ ku nyuɔ̱th mi jiɛ. Te dee pany wee. Bä kɛ yan ni nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛn politician nuɔ̱ɔ̱rä ti buɔ̱m buɔ̱m lu ca rɔ a i̱ ɣöö ti wee. Bä ku yan bi ɣɔw ku thil nuɔ̱ɔ̱rä power bi nuɔ̱ɔ̱rä ku thuɔ̱. Bä nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ thu bi nuɔ̱ɔ̱rä ku thuɔ̱ thil nuɔ̱ɔ̱rä bi lɛ ruac. Bä tɛ̈t nööŋ bi tɛ̈t la second, number 2, bi ɛ number ko kɛ number, bi ɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ wä ni kä number 5 kɛ number 6, bi Equatoria bi la number 3, bi tɛ̈t ciɛ mi canɛn ciɛ wä luny nööŋ nhial wä bi tɛ̈t bi kulɛ thiee kɛ jɛ bikɛ la ni ba ko̱ tɛɛr kɛ jɛ kɛɛl. Cuɛ rɔ bɛ kap tɛ̈t. Wä mi rɔ kap tɛ̈t mi ŋa̱c ciɛ wä luny jɛ kä ciɛ wä luny mɛr kɛ mal. Ciɛ wä luny jɛ kɛ la cɛ dhamanu kä cɛ tɛ̈t cɛ kɛ dhamanu ba tëër ko̱r ɛ kɛn. Cɛ ŋu lɛl cɛ go̱r ɛn wä nɛnɛ ba nuɔ̱ɔ̱rä ba mäc woc tɛnɛ kiɛn. Nuɔ̱ɔ̱rä ba mäc woc tɛnɛ kiɛn kalath bɛ thil nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö adäpdiɛn ɛn ci duɔth kärɔadɛ White Army. White Army mɛ ba destroy. White Army mɛ ba jakä wä ba lɛl jiäkɛ ba wä kɛ nɛy ti dhɔl jiäk ba wä kuec kɛ ŋɔakɛn ba wä kuec kɛ gɔ̱a̱rkɛn ba White Army cikɛ la na ba White Army kɛ nɛy ti jiäk. So ca go̱r ɛ ŋa̱r ɛmɔ ba ŋa̱r. So at the time mɛ ca guiyɛ kɛn nɛnɛ ba bo̱o̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱rä ba kä buk kɛ bi White Army kulɛ scattered bɛ thil ram mi nyuur cäŋ. Ca White Army jiäk kɛn bumɛ nɛ ruacɛ kɛ yɛmɛ. Mɛ ruacɛ kɛ yɛmɛ kualɛ cop kä point ilar yɛ mi no̱o̱ŋ 20 point kɔn dɔ̱ŋ karɛ kɛ liŋ agɔa mi no̱o̱ŋ 20 point kɔn. So mɛ ca guiyɛ kɛn White Army ba bo̱o̱ mɛ ca bo̱o̱ ci White Army cɛ ŋur kɛ buɔ̱m. Ci White Army cɛ buɔ̱m kä Nasir cɛ buɔ̱m ni kɛ ŋot kä kuɛr biɛl. La White Army kuɛ wä strong. Ɛn guɛ ca bo̱o̱ guɛ mɛn bi White Army wɛ kɛ mi wɛ kɛ mi kuɛ la strong dhiadɛ. Ba ɣɔn kɛ wä bok kɛ jɛ wänɛ wɛ mi kuɛ mony di bal rɔɔd ba bo̱o̱ wänɛ wɛ mi jɔc ni kɛn. Ca gucɛ kɛn ɛn wänɛ nɛ ca White Army kä cäŋ bok kɛ jɛ kɛ nhial. Ɛn te di pany bo̱o̱n mɛ bo̱o̱n ɛ kä kɛ nhial ɛ wä wɛ bɛ kɔn mec kɛ mec kɛlɛ kɔn wɛ banɛ kɛ nyɔn ɛ rɛc. Banɛ di̱t White Army. Nɛy ti kɔn ni kua a White Army kua ɛ lead kɛn ti kua White Army. Kua ɛ jakä ɣöö kua ɛ jakä bɛ buɔ̱m. Banɛ kɛ bɛ nyɔɔl lieny ciɛ mɛ canɛ di̱t a i̱ ɣöö liny kä canɛ di̱t kä brigade liny kä canɛ di̱t ŋɔa liny ɣöö banɛ kɛ bɛ nyɔɔl lieny. Banɛ kɛ bɛ nyɔk gäk kä kɛl. Bi nuɔɔr kuɔ biɛt. A jɛn plan in bä nɔ mi next and third mi bä kä yɛ. Yɛn wä liɛŋ a ŋä gɔaa. Plan in bä kä yɛ next and third. A jɛn plan kä wä nɛnɛ. A jɛn plan kä wä go̱r kɛ nä ca go̱r nä malɛ kɛn. Go̱r kɛ nä wä ba White Army ba ŋa̱c kɛ wä go̱r kɛ White Army nä ba kɛ ŋa̱c kua̱rkiɛn. Ca wur in cɔal ɛ Gatwec Puɔc ca jɛ kä piny kɛ wä nɛnɛ bɛ wä bɛ White Army nä ji̱ käny bɛ kɛ wä go̱r bɛ kɛ wä go̱r bɛ wä guic White Army. Kua̱rkiɛn kɛ ŋa̱nä. Mɔ ci Gatwec Puɔc cɛ wä mɔ Gatwec Puɔc rɛ pan thilɛ solution ŋutdɛ cɛ na mɛr ŋäcɛ kac dɔɔr cɛ mɛ kɔŋ lɛt. Ca rɔ nyɔk wä kɛ wä go̱r kɛ ba kɛ liny kua̱r White Army ba ŋa̱c tekɛ wäni. Example ca yɔrä kä. Lat ri yɛ thuɔk ca yɔrä kä. Let me give you a good clear yɛn nuɔrä ko yɛn la kui̱ yɛn gua̱a̱ nan bä riɛk dan thin sometime la te yɛn ni biak lɔ pär oo. Ɛn nɛ jɛ riɛk ɛnɛ. Ca yɔrä kɛn ca ŋä jiök kɛn dɛn tuaŋ. Cä kɛ jiök yes. Ca wä ji̱n kuɔr White Army liɛŋ jɛ kɔ yɛn ji̱ Jubɛ. Cä kɛ jiök kä ŋam lär yɛ. Ci wä ɣee ca la nɛy cä bi luɔk kɛ history kɛɛliw. Then cä kɛ jiök nɛ ɔ kä ram ɔ ciɛ lar yɛ mɔ. That's fine. Mi ca wä kuɔr White Army lakin tekɛ warɛga mi ca jɛ yɛ gɔr. Ey. Ca ciöt jɛ thany kä duɔ̱ɔ̱r. Ey. Ɔ kuɛ lɔ̱ŋ kuɔr White Army di kɛ go̱r kɛ wä duɔ̱ɔ̱p mi dee kulɛ jiäk nɛ ŋäkɛ dee jiäk nɛ wä nɛ ba kulɛ jiäk nɛ kuɔr White Army ɛ ŋak. Cä kɛ jiök White Army ɛ nuäär. Thilɛ kuäär, kuäär ɛ Kuoth. Cɛ la̱r kɛ nɔ, cä kɛ jiök White Army ɛ nuäär. Pek na kä ɣöö nuäär. White Army thilɛ kuäär ɛ, kuäär ɛ Kuoth. That's it. Kɛ nuäärä cakɛ Kuoth. Kuäär ram mi cakɛ kɛ nuäärä kɛ Kuoth. Kuäärä jɛn White Army Kuoth thilɛ raan, thilɛ ram bi mɛr jiök, cay bi mɛr jiök ŋakä kuäärä. Cɛ bi Mɛr Jiöŋ a kuäär White Army ŋa organize the army dunɛ. Yes, tekɛ kua̱r cieŋ Nuäärä. Tekɛ kua̱r kiɛn kɔn in ca kuany kɛn ti go̱o̱r kɛ kɛn. Ɛ jɛn ŋa̱cɛ lakin White Army kɛɛliw in general from Bentiu. Wä manɛ Nasɛrɛ kɛ Nuäärä. Kɛ gaat Nuäärä. Kuääriɛn in te nhiamdiɛn la kueŋ nhiamdiɛn kärɔadɛ jɛn White Army Kuoth. Thil ram mi kueŋ nhiamdiɛn White Army kueŋ ni Kuoth nhiam kɛn. Thil ram mi la lar kɛ kɛn ba kueŋ nhiam kueŋ ni Kuoth nhiam kɛn. Cakɛ jiök mi mɛr kɛ yɛ ca wen nɛ ɛ bia kä go̱r tɛ kua̱rkiɛn bia go̱r bia kä dɛm mi jiök ca yɛ bi lar kua̱rkiɛn. Cakɛ jiök cuɔr ŋa nyɔ yɔr kä. Cikɛ biɛt kɛn pa ka yɔr nyɔ nyɔ kɛn ko cakɛ jiök nɛ cuɔr ŋa mi go̱r nɛ ŋa ca wä dɛn tɔaŋ ɛ nɔ. Go̱r kɛ go̱run kɛ ɣöö di kɛ go̱r kɛn te di pany tekɛ go̱r kɛ wä nɛ nɛ mi ca kueŋ wi̱i̱diɛn kɛ yio̱w ti kɔn. Ca ku nyɔ jek kɛn ca ku nyɔ lel. Ca yio̱w ca kɛ no̱o̱ŋ raar kɛn ca kɛ kueŋ kɛ external security. Ca kɛ ka̱m tho̱o̱c cany. Ca wänɛ wɔynɛ jɛ ko̱ tho̱o̱c cany dhol Pan Gak. No̱o̱ŋnɛ tho̱o̱c cany ba yio̱w kueŋ tëëdɛ. Bɛ ku luɔ̱ŋ ko̱nɛ na dɛn tɔaŋ nɛ na garɛ diaal kɔn te raar na ŋa̱a̱nɛ bɛ ji̱ raar luɔ̱ŋ kɛ ko̱nɛ. Kä ba na luɔ̱ŋ kɛ kidnap kä Ethiopia ni kä cikɛ ben burɛ bieu ni ba na luɔ̱ŋ kɛ ba kɛ ka̱p ba kɛ kidnap. A jɛ lɛr nan lɛr kɛ te di pany. Ɛ kumɛ Kiɛɛr. Ɛ kumɛ janɛ. Lɛrkɛ ni wun ɛnɛ ba ai ba nɛ White Army ba go̱r ko jɛn the last, a jɛn the last breeze kä Nuɔrä mi ŋa̱c kɛ wä mi wa luɔ̱ŋ kɛ wä ba tol a jɛn backbone Nuɔrä. Mi wa luɔ̱ŋ kɛ White Army ba dä kä organization nä. Bi ram rɔ la moc ɣey ɛ White Army dä, ɣey ɛ White Army dä, ba White Army ba luɔ̱ŋ kɛ däk. Ɛ ba duɔ̱p kɛ ŋa̱c duɔ̱p inan ni cooperate kɛ jɛ ciaŋ in cieŋ kɛ jɛ ba ku däk kɛn. Ɛ jɛn in go̱r kɛnɛ. Kɔn nɛy ti kɔn in mɔc nɛ White Army support. Yɛn diaal White Army cɛ duŋ ram kɛl. Kɔn nɛy ti kɔn in ŋa̱cni jɛ White Army ɛ duundan. Larɛ ɛ duunda. Cu but ɛ duundɛ ɛn tɔaŋ. Ɛ kɛ ɛ duŋ Galuk. Ɛ kɛ ɛ duŋ ŋa White Army ɛ duundu ji̱n. Ji̱n Nuäärä mɔ. Ɛ duundu ji̱n. Kɛ White Army ɛ Nuäär. Ɛ backbone Nuäärä. Thilɛ ram mi dee mi naŋ mi dee wee duundä wala yɛ duundä kɔn ciɛ nyaŋu. Cik bi dee wi̱i̱ rɛy lɔkä biɛ jɛ tekɛ White Army. Pan Gak tekɛ White Army. Wi̱i̱ bi dee wi̱i̱ kui̱ ji̱ käny tekɛ White Army. Wi̱i̱ Bentiu tekɛ White Army. So ɛn ni nɔ bi mɔ di ko White Army Nuäär. Ɛ gat Nuäärä mi lo̱o̱n ɔ yakɛ ni jɛ ɛ cap Nuäärä gat mi mɔ ŋuɛr mi lo̱o̱n ɔ yakɛ jɛ. Kä lo̱o̱k wä ba man muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm. Kä lo̱o̱k wä ba man bɛ cieŋ ɛ jiɛk. Kä lo̱o̱k wä ba gua̱n cieŋ ɛ jiɛk. Thilɛ kum mi go̱o̱rä mi wee go̱o̱rä jɛ wän mi White Army. Ma jɛn kumɛ dee mɛ duundä nɔ. Pɛ jɛn di̱t Nuäärä kä ca cieŋ jiɛk. Di̱t Nuäärä kä ca cieŋ jiɛk. Kä ca pär kɛ yɛn, kä ca pär kɛ näk, kä ca pär kɛ li cieŋ jiɛk. Ɛ diet, ɣöö gua̱a̱r ba cieŋ jiɛk kä ta̱a̱ tekä. Kä maar ba cieŋ jiɛk kä ta̱a̱ tekä. Ɛ jɛn näk kɛ dhɔl, jɛn lo̱k kɛ kɛn. Dhɔl thi yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ, män mi la mɛr na ca wee, ɛ kuakä mi kɛ yio̱w ji̱ raar, thi yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ ji̱ raar. Kɔn ji̱ raar thi yio̱w ti käm nɛy kɛ kɛ. Cuɛ rɔ mɛk yɛn ji̱ Jubɛ, ɛ tɛkɛ yio̱w ti ka̱m kɛ kɛ ji̱ raar. Ɛ ji̱ raar kuakä mi kɛ yio̱w, ɛ ji̱ raar thilɛ ji̱ raar ti mɔc kɛ yio̱w ɛn dhɔl. Thilɛ ji̱ raar ti mɔc kɛ yio̱w ɛn dhɔl, ɛ jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ ŋä gɔaa message mɛ wɛɛkä yɛ. Thilɛ ji̱ dhɔl jiɛc kɛ näk kɛ volunteer kɛ puɔ̱nykiɛn kɛ ɣöö dhɔriɛn. Jiɛc kɛ volunteer kɛ ɣöö bia manäkiɛn bɛ käp kɛ ko̱r. Jiɛc kɛ volunteer kɛ ɣöö ma yɛ rɛckiɛn. Jiɛc kɛ volunteer kɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ma yɛ kuakiɛn. Jiɛc kɛ volunteer kɛ ɣöö yɛn penɛ kä lät. Jiɛc kɛ penɛ kɛ ni ciaŋ ni rɛy cieŋ. Wiakɛ guɔ̱r rɛy cieŋ. Dhɔl kekɛ jiɛn kekɛ wä Jubɛ. Dhɔl kekɛ jiɛn kekɛ wä Nikä. Dhɔl kekɛ jiɛn kekɛ Bahr el Ghazal. Tekɛ nyuur ni ciënäkiɛn. Wiakɛ bo̱ ni ciënäkiɛn kɛ Nasir. Cieŋ luk ni kɔn nhiam ciɛ tänä. Ciɛ tänä derɛ White Army derɛ muc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. A cieŋ luk ni kɔn yɛn ji̱ Jubɛ nhiam ciɛ tänä. Ciɛ tänä derɛ White Army derɛ muc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thik wa̱i̱ yɛ wä thi̱n. Ba bo̱o̱n i̱ ciëndɛ. Min dee lar yɛ, yɛn ɛ ti kɔn muɔ̱cnɛ White Army support. Ti ŋa̱cnɛ jɛ White Army ji̱n ɛ ŋän. Ciɛ wä muɔ̱cnɛ support kɛ ɣöö te yio̱w ti ka̱pnɛ kɛ nɔw. Kɛ ɣöö kuanɛ ruac kɛ kɛ jiönɛ kɛ yɛn a cuɔrɛ cieŋ päl. La lal ni yɛ kɛ ɣöö cieŋ ɛ cieŋdun cieŋ bi dɔ̱ ram kɛl. Cieŋ bi dɔ̱ ram kɛl cieŋ, ram kɛl mɔ ɛ thir cieŋ. Cuɔrɛ cieŋ päl, cieŋ bi dɔ̱ ram kɛl kɛ yɛ. Cuɔrɛ cieŋ, cuɔrɛ jɛ päl. Jɛ ri ba la lal ni gaat nɔnɔ banɛ kɛ jiɔ cieŋ cuɔrɛ jɛ päl kɛ ɣöö cieŋdun kɛ ɣöö thik kua bia wä thi̱n. A jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱ndun. Bi wä cieŋ wi̱i̱ rol buny ni bi wä la rɔ bi ji̱th. Cieŋ wi̱i̱ ni kɛ bi wä la rɔ bi ji̱th. Cieŋ wi̱i̱ ni kɛ bi wä tekä kɛm. Wi̱i̱ dhɔr in cɔal ɛ Bor. Ba muɔ̱ɔ̱n ni yɛ kal, ba wä tiarɛ kal kɛ ɣöö ciɛ dhɔrun. Wi̱i̱ a Bahr el Ghazal ba muɔ̱ɔ̱n ni yɛ kal bä. Ba muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ a Khartoum ba muɔ̱ɔ̱n kɛ kal. Kɛ ɣöö ciɛ dhɔrun. Lakin gulɛ rɛy Pangak thilɛ mi cɔal ɛ UNMISS rɛy Pangak kɛ ɣöö dhɔrun. Ci dee mi rɔ bä rɔ moc kɛ UNMISS ɛ rɛy Bulɛ mi naan kɛ ɣöö dhɔrun. UNMISS wɛ tekɛ Bentiu kɛ Bentiu ma na diaal. Bentiu mi da matɛ kɛ Majaaŋ. Nɛn jɛ tekɛ UNMISS Bentiu mi daman ni na diaal kä Bentiu. Ciɛ wä UNMISS mi wä na kä Bentiu ɛ duŋ pi̱i̱nä. Ciɛ duŋ kä wä ni ca wä ni nɛ rik na kɛ wä tɔɔk wä na mi̱th no. Ɛ duŋ pi̱i̱nä ni naŋ na kä UNMISS Bentiu liŋɛ ɛ gɔaa ji̱ ram mɔ. UNMISS Bentiu ciɛ wä ji̱ Bentiu ɛ duŋ ko̱o̱r yakä dhal ɛ ko̱o̱r kä cikɛ dual no. Thil ram nyieny ni jɛn ɛ kɛ ɛ duŋ pi̱i̱nä. Ɛ duŋ pi̱i̱nä kɛ wä pi̱w ca na kueŋ guäth kɛl ɛ kɛn. Gua̱a̱ ko̱o̱r ca jiö ci na kuɔ nyuuthin. Gua̱a̱ ko̱o̱r ca jiö ci na nyuuthin gua̱a̱ ti kɔn te ko̱o̱r ti kɔ̱kiɛn nyuun na thi̱n. Cä kɛ koc cä kɛ ni nyuun a thi̱n thilɛ UNMISS. Cäŋ ci but wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ni rɛy tha̱a̱ŋ thilɛ UNMISS ni rɛy Bentiu ni ɣɔ̱kiɛn nyuun a thil ram ni ɣɔ̱kɛ thil ram ni rɛy kal ni kɛ ɣɔ̱kɛ. So thil ram ni kɛ luaadɛ. Thilɛ UNMISS thi tha̱a̱ŋ dho̱rɛ kɔn ɣɔ̱kiɛn. Min dee lar yɛ ɛn in no̱o̱ŋ kɛn ti diaal ɛ ti. Ɛ wun ɛn ɛ kɔn ruac kɔn lanɛ nyin kɔn raar. At this time cɛ rɛ mɛ cɛ lar mɛ ruac nɛ thiaŋ mɛ jɔ yɛ thiaŋ jaŋ kä di nä kun bɛ wä jɛ kä yɛ ni ca kuɛn cia wä liŋ cɛ niɛ raar kɛ jɛ dɛ kä yɛ. Kɛ wä go̱o̱r wä bi raan ɛ wä liŋ kɛ ji̱thɛ. Ɛ yɛŋ bä niɛ raar ŋän dɛn tɔaŋ bi raan ɛ wä liŋ kɛ ji̱thɛ. Min dee lar yɛ yɛ nuɔrɛ diaal. Ɛn wä bi na gɔw. Ɛ group mɛ ma yɛn kɛ lär na diaal. Wur yal ɛ Moses mi danɛ cɛ rɔɔdɛ sacrifice kɛ wä nɛ bɛ nɛɛkiɛn. Ɛ bɛ kɛ te Moses ɛ jɔw ni jɛn. Moses cɛ kuäär. Ɛn ɣöö bi la jɔw nuäärä, bi la jɔw nuäärä cu kɔn kɔŋ ni kuäär. Cɛ rɛ mi ca lar ɛ Bible ɛ kɔŋ kɔŋ ni tëk bi gɔy diaal kulɛ ben, ŋɔa diaal bi kulɛ ben kɔriɛn. Palä Kuoth kɔn, palä Kuoth bi ŋɔa diaal kulɛ ben. Cɛ i̱ jiök kɔn thiec ni ka̱n ni cäŋ kuäärä Kuɔth. Kɔn thiec ni jɛ bi ŋɔa diaal kulɛ ben kä ji̱. Ji̱n cu kɔn thiec ni kuäär, kɔn thiec ni man nuäärä. Kɔn thiec ni man nuäärä bi organization kulɛ wä lät. Ɛ nuäärä jal kɛ rɔ mat bi rɔ kulɛ muc kɛ organization. Ɛ nuäärä jal kɛ rɔ mat bi rɔ kulɛ muc kɛ movement. Ɛ nuäärä jal kɛ rɔ mat bi rɔ kulɛ muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ rɛ kɛ Moses mëë cɛ go̱rɛ bɛ nɛɛkiɛn jɔlɛ kɛ mat. Jäl kɛ lap gaat Israel kɛɛl kɛn diaal. Cukɛ nyieeny kɛ na lap gaat Israel. Mëë ca jiök Kuoth ɛ Moses kɛ ɣöö ci na no̱o̱ŋ raar, ci lɛn ciɛ bi nɛn cɛ wä tha̱a̱ŋ kiɛ Kuoth kɛ ɣöö cɛ na cuɔ̱p guäth nan, guäth nan, guäth ɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ cop thi̱n. Ɛ lɛn ɛn jɛɛn ɛ jɔɔk jɛɛn nɛɛn mɔ bikɛ cop thi̱n ɛ ɣɛy cɛn cä lɛ wä bɛ cä la̱t ɛ la̱t. Ɛn raan kä kɔn tɛɛk ɛ la̱t ɛ bä bɛ la̱t bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛŋɛ dɛŋ tɛɛk gua̱a̱ bä jiɛɛn bä wä cuɔ̱ŋ thi̱n run. Mɛ bɛ mɛ biɛ la̱t ɛ bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n bɛ wä pee thi̱n. Tekɛ luk kɛ gua̱a̱ mɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t thi̱n bɛ wä pee thi̱n. Te gat ma ca̱r kɛ gua̱a̱ mɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t bɛ wä pee thi̱n. Te wul ɛ gat wec duɔ̱l kɛ gua̱a̱ mɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t bɛ wä pee thi̱n. Ɛn ram mɛ jɔw nuäärä. Cɛ ɣöö kɔn diaal ɛ kɔn leader ɛnɔ. Kɔn ɛ kɔn jɔw nuäärä lar kɔn jɛ kɛn i̱ di kɔn ba bɛ jiɛ kɛn run. Moses kärɛ wä la kuäär. Mëë ca dhɔr ca jiɛ. Moses kärɛ wä la kuäär. Kuäär cuɛlɛ wä la ni ram mɛ te ni piny mëë dan mɛ ca ŋäc dhaatu. Cuɛlɛ wä la kuäär. Wuri cɔal i̱ David mi mɛkɛ jɛ yɛn dhɔl liɛŋɛ ŋä gɔaa mäni yɛn i̱ tia kɛ US tia Canada. Mos gari cɔal i̱ David mi mɛkɛ jɛ tɛn i̱ yɛn det ɛ David den det kɛ lɛl det kɛ kɛ ni wɛ̈ɛ̈nä kɛ det kɛ. Mi kuthɛ mɛ rɛy ŋuan ni däman te däman ni dho̱r dho̱r nyin dit ti ŋa̱c kɛ rɔ kɛn bi la kuar. Lakin kɛ ta̱a̱dɛ kɛ wä cɛ rɔ kam piny. Cuɔ kuäär wä kam jɛ gäc ɛ Kuoth. Kuäär ma ra rɔ al na thi leadership, leadership le wä nuɔrɛ go̱rɛ ba kɛ leader ŋa̱ ɛn ɛn ɛ rɔ lɔrä. Leadership cäŋ mi Kuoth ɛ kuany leadership nuɔrä. Cɛ i̱ bi jiök ŋa̱ ram ɛ an ɛ piny ni a kueny nɛ ɛ ciek kɛ dhɔl kɛ nyal kueny nɛ jɛ te pany ram bi nuɔrɛ wä lead cäŋ kɛl mi mɔ leader. Canɛ jɛ ŋäc. Bɛ ben cäŋ kɛl bi Kuoth ɛ no̱o̱ŋ nhial bɛ kɔn jiök ram mɛ bɛ naŋ guäth wiaa thi̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ ka̱m raar rɛy yɛn ɛ kun yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ ka̱m kɔn. Lakin bɛ ka̱m kɔn kɛ ɣöö jäl nɛ kɛɛl. Gat Israel mëë jan jäl kɛ kɛɛl. Cikɛ jäl gööl tɛ̈l kɛ ko̱r kɛɛl. But thikɛ kuäär kuäär yɛn ɛ Kuoth. The same thing White Army tɛɛr ɛ ko̱r thilɛ kuäär kuäär ɛ Kuoth jɛ lar yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. White Army kɛ tɛɛr ɛ ko̱r kɛ shabab la jiök ni raan ni ŋa li̱t kɔn thiek kɛ ta̱a̱ Israel ɛ dan. La jiök na ŋa a ji̱n Gat Makan, kalas kä bɛ East ɛ Nuɛr ɛmɛ ruacni kɛ ŋuanä. Cɛ ɣöö Gat Makan ɛ jɛn kuäär nani, no, Gat Makan ɛ yes ɛ kuäär yɛn te di pa̱ny kɛ ɣöö tɛ nhiamdiɛn ɛ leader bɛ kɛ lead kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Lakin cɛ yɛn kuäär Nuɛr mi ca kuany. Gat Makan bɛ kɛ naŋ nhiam canɛ jɛ ŋäc. Kɔn mi gɔaa kä kɔn la guɛy nɛ ɣöö cu la guɛy nɛ ɣöö ba leadership ɛ naŋ kɛ bä te gua̱a̱ kɛ nɛ mɛ ka organize ka moc kɛ leader ɛ cɛ dee mär gɔaa nɔ. Min go̱o̱rɛ jal nɛ kɛɛl. Ti ka ti duŋ ti ka duŋ gar ti a ji̱n gar wec duɔl. Jalɛ kɛɛl tɛ̈r a ko̱r kɛɛl yɛn ɛ wurun cɔal Duet Tuur. Duet Tuur ti kɛ na tɛ̈r nɛ ko̱r kɛɛl kɛ White Army. Kɛ wur in cɔal ɛ Kaŋ Makanɛ bia ko̱ tɛ kɛl Kaŋ Makanɛ. Gat Macar a i̱ ɣöö tɛ thi̱n ɛ kɛt tɛ̈r ko̱r kɛl kɛ ŋuanä. That's it. Tɛ̈r nɛ ni ko̱ran kɔn nuɔrä. Tɛ̈r nɛ ni ko̱ran kɔn nuɔrä mi ca kɔn bi thu. That's it. Cäŋ kɛl canɛ wä thuɔ̱k. Nhanɛ ni ɣa̱c ɣöö, nhanɛ ni ŋu, nhanɛ ni Gatwec Duel, nhanɛ ni ŋa. Ram mi canɛ go̱r banɛ wä nhɔk banɛ wä jiök ŋa ɣöö ku leadership kuɛ naŋ. Ɛn te ni pa̱ny canɛ gɔw te canɛ nyuur kɔn nuɔrä. Kuanɛ leadership kuanɛ jɛ cuŋ. Gaarɛ ŋa mi go̱r cuɔ̱ŋ kärɔ. Cɛrɛ mi la cuɔ̱ŋ jɛ dhorɛ kɔn ɛ wal muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Banɛ wee ŋa ɣɛ ku leadership kuɛ naŋ. Ŋa ɣɛ ci cu ina kɛl ku leadership kuɛ naŋ kuɛ kam guɔ̱n dit. The same thing kɛ South Africa. South Africa nyieeny kɛ lap kɛl. Mäni mëë dan Nelson Mandela bɛ raar kɛ thi̱ji̱n. Cuɔ bi ɣöö ni jɛ kuäär ɛ na cuɔ wee kɛ ɣöö cɛ cuuc kɛ kɔn kɛl gua̱a̱m bär ɣöö jɛ kuäär kamɛ jɛ gua̱n dit. Bɛ cuɔ̱ŋ Nelson Mandela tɛl lɔcɛ mäni mëë dan bɛ ben piny cɛ na ja dhɔl kuɛ naŋ. Ci lɔcɛ tɛl. The same thing te pa̱ny derɛ guic gak gi Gatduel gak gi kɛ ŋa gak gi ŋa run kɛnɛ mɔlɛ Gatduel dee jiɔri yɛ dhɔl kuɛ ka̱n cɛ te run da̱rɛ wä thi̱n kuɛ ka̱n dee Gat Macar wä dhɔl cɛ te run da̱rɛ wä thi̱n kuɛ ka̱n. Dee ŋa rɔɔdɛ nyɔk a bɛ dutu ŋuanɛ cɛ te kɛ run da̱rɛ wä thi̱n kuɛ ka̱n ko kɛn go̱rkɛ ni ɣöö banɛ wä kɛ direction kɛl. Ciɛ ŋän mi go̱o̱rä ɛ ɣöö ko̱rä mɛ tɛ̈r nɛ jɛ lap kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ direction kɛl. Nɛ kɔn te kä Jubɛ pal nɛ kä thi̱n ba lät kä kɔn. Bɛ nyɔn nɛ kɛ kärä rɔ kä yɛ. Nɛ kɔn te kä Jubɛ lap nuɔ̱ɔ̱rä kɔn te kä Jubɛ pal nɛ kɛ thi̱n ba lät kä kɔn. Dhɔl kɔn ci stuck kamä mɔ. Dhɔl kɔn ci decision. Ti kɔn ci stuck kamä mɔ pal nɛ kɛ. Ko cikɛ stuck kamä mɔ. Cikɛ luny jɔw kä cikɛ wä nhiam ca na luäk kä ca na kä thim lɛl kɛ kɛn. So nɛ tɔ pal nɛ kɛ kamä mɔ. Cɛrɛ mi ca lar bi thul kɛ jiɛ kam nɛ tɔ. So pal nɛ kɛ nɛ yɛ tɔ ko thikɛ kui̱. Cäŋ jiök kɛ dee pany dhɔl ɛ wiaa kɛ mal jiök kɛ ni ciaŋ dhɔl mar rɔ run dhɔl. La lɛ ri bi ri ba dɔl kɛ dee tɔŋ la dee. Ko ca yɛ ŋäcɛ kɛn ni wä nɛ kɛn tekɛ kɛ lät as a gaat wec. Ca yɛ ŋäcɛ kɛn wä tekɛ lät ɛn wec ɛn Pangak ɛ duundiɛn, ɛn Nasir ɛ duundiɛn, ɛ Kobe ɛ duundiɛn. Ɛn gua̱th diaal tɔ kɛ nyinkiɛn. So min dee lar final word kä ŋä ɣöö yɛn garɛ lɔkä tiac jɛn ɛ anytime. Kɛ dɔŋ ɛ Kobe kɛ Waat kɛ ni anytime dee bɔ. So tiac jɛn ɛ anytime därɛ kuɛɛr ɛn kumɛ dee yɛ bɔ rɛy lɔkä anytime. Rɛy lɔkä now, ruacɛ yɛmɛ ɛ red zone ruacɛ yɛmɛ in tädi mɛ. Rɛy lɔkä ci Puɔl Nɛŋ cɛ kueŋ kä red zone pan. Ca kueŋ kä red zone ba kulɛ bo̱o̱ŋ walɛ mɛ ba bo̱o̱ run ba bo̱o̱ muɔlä, I don't know. Yɛ Lɔw liɛŋ aŋä gɔaa cäŋɛ nɛnɛ bia naŋ cɛ rɛ cieŋ ni yɛ laki lan ni yɛ mɛ thuɔk. Ɛn ta̱a̱ di mɛ rɛy lɔkä ɛ red zone. Ɛn ta̱a̱ di mɛ kä Puɔl Nɛŋ walɛ mɛ rɛy lɔkä red zone. Ɛn gua̱a̱th da̱a̱rä rɛy lɔkä kɛn rɛy Bulä. Ca kɛ kueŋ kä red zone gua̱a̱th da̱a̱rä wä tɔk kɛ ɣöö anytime dee kä bo̱. Yɛn bä cäŋ cɛ lɛ bo̱k ɛ walɛ kɛ cɛ bo̱k lakin ŋa̱c run ɣöö yɛn ɛ yɛn next. Rial rɔɔkä, rial ɛ cabab kun kä lar kɛ bitdä guɛyɛ ni jɛ. So jɛn dee lar yɛ kɛ news bä lar yɛ ɣöö nɛnɛ ɛn gua̱thkun ti kɔn ci tekɛ rɛt tɛ di fa̱ny gua̱th ti kɔn ca rial kɛnɛ wän ti tɔ̱ rɛt nɛ wän tekɛ thi̱n. Lakin tɛ gua̱th ca nyɔɔ rɛp ti go̱r kɛ ɣöö dee ji̱ kɛ wä bo̱ dee ji̱ kɛ wä juɔc. So jɛ nan ba bi lar yɛn nɔ wun nɛ ko̱r ɛmɛ cɛ duth thi̱n duŋ ko̱r ca lat ni jɛ ko ko̱r cɛ duth thi̱n kä Pangak ci na duth ko̱r. The good thing ci Pangak jɔy kɛ ya̱a̱ diɛn kɛn ya̱a̱ diɛ wä jɛ diɛ wä jɛ cɛ bi tekɛ 2 week to 3 week ya̱a̱ nan kä Pangak. Diɛ wä jɛ ya̱a̱ nan kä Pangak cɛ bi tekɛ 2 to 3 weeks. Ɛn mänɛ ba buriɛ na kä plan dɛ wä tekɛ 1 month bä gɔaa bä lakin na kä plan. Ŋuɛnɛ ka thi̱n lar kɛ plan kɛn ma nɛy ti kɔn ti kɔn ti thi̱n ti te kä Pangak lar kɛ plan nɛ thuu nathɛ dee thuu di. Kuäär duɔɔr mɛ thuu yɛ bia plan lat. Cäŋ nɛ ti kɔn jäl kɛ nhial bä kar ti kɔn bä na kä plan diɛn ɣöö dee kɛ rial kä di. Bɛ te ni kɛ guam bi jɔɔy. Bɛ te ni guam bi jɔɔy muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Bɛ te ni guam bi jɔɔy kä ɣöö nɛ kar ti kɔn dee kɛ jakä ɣöö dee kɛ la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ri̱ŋ mi gɔaa mɛ dee kɛ la bɛ piny dee kɛ bɛ käp kɛ jɛ. Dee kɛ moc kɛ ri̱ŋ mi a moc ri̱ŋ mi a rialikä gɔaa mi a moc kɛ thum mok mi käm ni kät. Dee rialikä ba rialikä kä Kuoth Nuɔ̱ɔ̱rä jathin tɛ lɛɛdɛ kɛ ɣöö ɛn ŋɔa dial a kueŋ ni kɛ pa̱ny kɔn ɛn dhɛn Kuoth. Banɛ lät kä banɛ kɛ lät kä kueŋ ni Kuoth nhiam thi̱n bä. La̱t nɛ kɛ la̱t nɛ kɛ kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn bi bä cɛ bi ben pi bä kɔn bä kɔn ku luäk kɛ ɣöö puɔl pa̱ny kɔn bä kɔn luäk kɛ ɣöö puɔl carɛ kɔn bä kɔn luäk kɛ ɣöö car nɛ ɣöö banɛ mi gɔaa lät kä rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ti kɔn in kueth. Cɛ rɛ mi cɛ lɛ mi wɛ raan wä jiɛ kuethɛ. Ram mi go̱o̱r miɛth. Kuethɛ Dɛn Tuaŋ. Go̱o̱rɛ mi camɛ kä ja̱ŋ kɛ wä bɛ Dɛn Tuaŋ kueth cuɔrɛ ka kɛ jɛ. Bɛ la ba bɛ luny na math. Ram wiaa jiɛ go̱o̱r mi camɛ kɛ ciö Dɛn Tuaŋ. Kuethɛ cuɔrɛ gak kɛ jɛ. Go̱o̱r ni mi camɛ. So cuɔ la gak kɛ jɛ. Mi wiaa bi bia gak kɛ jɛ and then bia wujun ba lɔr. Surɛ mëë danɛ ci dee moc kɛ riɛk. Cɛ jiön ɛ cieŋ danɛ thulɔr gaat Pangak ya ko̱ tɛrɛ kɛn. Cɛ jiön ɛ ti kɔn ti piny kɛ tɛ̈t. Kɛ gaat tɛ̈t kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë kä kɛɛl. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ tëë kä kɛɛl ɛ kɛn kɔn ti piny. Cikɛ dhɔl tɔ̱ ŋuɛn tɔ̱ White Army, no, cɛ kɛn. White Army ya nɛɛkiɛn naŋ. Nɛɛkiɛn ni mi yakä juɔc yiër ɛn gat ci White Army nɛɛkiɛn yakä naŋ kɛn cakä wä kony. Cikɛ White Army nä. But nɛ wä kɛ gaat South Sudan. Ɛn tëë kɔn. So ɛ raan ci wi̱c ɛ la bä, mä ci la duɔɔr wä nyuɔth tharɛ kɛ go̱r, yɔ̱ŋni kɛ telephone, bi tharɛ bi ɛ go̱r ba la̱r ji̱ kɛn dhɔl ba ji̱ jiɔ ci kɛ nɛɛkiɛn ca kɛ naŋ ca kɛ wä tɔw. Nɛɛkiɛn White Army ti kɔn tekɛ Pangak ca kɛ naŋ ca kɛ wä tɔw. Ti kɔn kɛ kɛn nɛɛkiɛn ɛ tɛ̈t lo̱k ɛ nyɔ tɔwdiɛn ɛ kɛn kɛ ba kulɛ wee ca duɔl ɛ rɛ kɛn. Ba kulɛ liak kumɛ Jubɛ, bi kumɛ Jubɛ kɛ kulɛ guic cɛ kɛ wä kɛn ca adäm ca lɛl ɛ kɛn tɛ̈t. So nɔnɔ cuɔr wujun bä kɛ jɛ. Ɛ min cɔal i̱ psychological war. Cuɔrɛ wujun bä kɛ jɛ a psychological war. Kɛ ɣöö ba kulɛ ŋäth ɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ ba wä tɛ̈t ɛ bum kɛ. Ba kulɛ nyɔk rëëp kɛ buɔ̱m, ba kɛ nyɔk rëëp kɛ guɔ̱r, ba kɛ moc kɛ mäc, ba kɛ moc kɛ kuän. Ɛ jɛn tɛ̈r kɛ kɛn. So yɛn cuɔrɛ wujun bä kɛ ram mi nyuuth rɔɔdɛ ja̱ŋ bɛ kɛ nyuɔth rɔ puɔl nɛŋ kɔn cakɔ mɛ lel cakɔ naan cakɔ White Army ni ɛ kac ni nan. Thilɛ White Army mɛ ti ŋuan ni nä na mɛ a nä nan ɛ kɛn kac kɛn ɛ. Ɛ ɣöö nyuɔth kɛ nhɔrɔ ji̱ Jubɛ ba kɛ kulɛ nyɔk kɛ promote ji̱ Jubɛ kɛ luɔc ca mɛ gɔaa lɛl ɛ kɛn. Cäŋ ci bi ri kuëth ni radio Tamazic cɛ wee Pangak kä tɛ gäärä ji̱ kumɛ kɛn kä ji̱ White Army kɛn ku ŋa̱c ɛ jɛ duŋ cɛ pɛn te White Army lo̱k kɛn ɣöö ba lar. So min dee lar yɛ ɛ jɛn ɣöö ŋuanɛ kä Pangak ɛ tekɛ kɛ stand by ɛn ba buur mi wee kään kɛn juɔɔmɛ kɛ juɔɔ bee cɛ rɔɔdɛ lɛ jɔw cɛ loc Makal kä diɛw jɛ ɛn ba buur ɛ ba buur diɛn ca wuluny. Cɛ bi la jɛn ba buur ɛn ba buur kiɛn ca kɛn pay bi bɛni ba buur diɛn ba ca kɛn. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ cu pee Nasir ŋuanɛ ka thi̱n kui̱ mi kä Nasir ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn kä gua̱a̱ tekɛ thi̱n mëë ca na wä dee wä bo̱o̱th thi̱n ɛ kɛn kui̱ yiër. Diɛw jɛ cɛ rɛ mi ca kɛ jiök rat dee nɛy ti kɔn thiek kɛ yɛn wuɔc rɔɔdun ca rɔ woc diɛw cikɛ loc ni Nasir. Kɛ diɛw dee diɛw jɛ cikɛ loc kä Nasir. Diɛw cikɛ jiɛn Mandɛɛŋ ŋäni cikɛ wä Nasir diɛw mi cä liŋ nɔ kɛ ŋuanɛ. Cikɛ jiɛn kä Mandɛɛŋ cikɛ loc Nasir. So jiɛn dee lar yɛn wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ ɣöö duɔ̱ɔ̱r wɛɛkɛ mi gɔaa kä nhiël bikɛ wä mi dem kɛ tädi kä wɛɛ mi gɔaa. Ruacdan lar kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ Jubɛ ca wä yee kɔn diaal ŋa̱cnɛ kɛ nhiël. Yes, ŋa̱cnɛ kɛ nhiël. Lakin nhial tɛk arbiɛn di jäl. Arbiɛn kɔn kuan a la moc tabu kɛn cikɛ bi jal bikɛ yieen a pa̱nykiɛn. Banɛ ŋa̱cnɛ pa̱ny kɔn mi wee kɔn dee bɛ däär kɔn kɛ pa̱ny kɔn. Ko na arbiɛn di kɔn juɔc kɛ kɔn di kɔn da̱k kɛ kɔn bi ko thil gua̱c jäl kɛ kɛ. So jɛ ni lar kɛ mi nɛy ni ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ nhial wukɛ wä dem. Ɛn ɣöö ti kɔn in kuan a la ŋɔaŋ kɛn kä dɔ̱ŋ bakɛ ku jiɛk ŋɔa bäŋ guäth ɛmɔ kɔn te di pa̱ny wi̱c muɔ̱ɔ̱n wɛɛ mi lɛp rɔɔdɛ. Ca nɛn ɛ White Army kä ya cuɔr White Army ca ŋa̱c cieŋ ci but guic gua̱th ti mi go̱o̱r jɛ. Biɛ jiɛn White Army ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ca mention ɛ kɛn kä UN duɔl ni dan ca mention White Army ca ciöt ɛ kueŋ ni thi̱n ɛ White Army. Ka lat ni jɛ ca wee IO ca IO ca ŋa̱c kä ca White Army ca lat. Ko ca ŋa̱c ɛn wee White Army tɛɛr ɛ ko̱r. Tɛɛ thi̱n kä nɛn kɛ jɛ. Kɛ thok jɛ la mi tekɛ wujud la tɛɛ thi̱n nɛn kɛ jɛ kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɣöö tɛm yɔal ɛ White Army mi lo̱o̱ yaak. Ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kä tɛkɛ wat manɛ White Army ti lo̱k kɛ yaak. Ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛk gua̱nɛ White Army ti lo̱k kɛ yaak. Ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ ŋuanɛ ti lo̱k kɛ yaak kä tɛkɛ dɔ̱ŋ mään ti lo̱k kɛ yaak kɛn ti jiök gaatkiɛn ni dhɔr ɛmɛ bia ka̱m raar ɛ yɛn. Ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca ŋa̱c ni ɛ Jubɛ kärɔa. Ɛn Puɔl nɛŋ nan thik wä lat kä thi̱n nyin kɛ bɛ kɛ lat nyin kɛ diaal ŋäni ca Nuɔr go̱o̱r, ca Bul go̱o̱r, ca Lëë go̱o̱r, ca ŋa go̱o̱r kɛ ruac ni kɛn diaal. Ɛ threat ni jɛn ŋän cɔalɛ kɛ threat mi ca lat ni nyin kiɛn nyi Jubɛ ko threat la lat ni mi an ŋa ciɛ wun nɛ tɛkɛ mi ben. Ɛn tɛ ɛn 20 point kɔn yɛn Nuɔrä la guɛyɛ duɔrä gɔaa. 20 point kɔn kɛn ba use kä kɛn ba use kɛ Nuɔrä kɔn. Ba kɛ use ba kɛ kueŋ te rɛy wur min cɔal ɛ dirɛ ba wɛ lɛr kɛ na kɔ ba na kɔ la calm down. Go̱r kɛ wä ba ma ba däk ni White Army ba nyɔk kɛ lɛnɛ. Kä ba wä no̱o̱ŋ kɛn lar ɛ UN kä lar ɛ IGAD, UN ba dɔŋ ca kam kiɛ kɛn warɛgani ba kuɛn liɛŋnɛ kɛ gɔaa warɛgani. Kɛ wä ɛmɛ go̱r kɛ mɛ ba däk ni White Army kɛn. So ji̱ ram mi nan moc White Army support kä ŋäci White Army, ji̱ ran White Army, please. Take a plan mi a benä. Go̱o̱rä plan ɔ banɛ jɛ dil guɛy ɛ gɔaa kä banɛ jɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ ji̱th kɔn kä banɛ kɛ guic ɛn plan tɔtɔ. Thi kɔn in tuɛ thi̱n banɛ wee thilɛ mɛ go̱n ɛ yɛ ko̱r te ni kɛ 3 month wee kä 4 month ŋot ɛn ko̱r thilɛ mɛ yin ɛ tuɔɔk bikɛ bo̱k bikɛ ba jiɛn ɛ päl ɛ kɛn. Bikɛ bo̱k ba jiɛn ɛ päl ɛ kɛn thi dhɔr mi a kɔn käp kɛ nhial. Bikɛ bo̱k in ji̱ Jubɛ ɛn ja̱a̱ŋ ba jiɛn ɛ päl ɛ kɛn. Ɛ ko̱r ɛ cɛ ko̱r ja̱a̱n ɛ cuɔr ɛ bot ɛ ko̱r ja̱a̱n ɛ ko̱r mɛ kumɛ Sudan te wuni. Kä mɛ mac kɛ cieŋkun mɛ wiee yɛn kɛ social media. Ca cieen ɛ mac, ca cieen ɛ mac, tal cuf, ganun ma fi jinsia, ca cieen ɛ mac, yɛn di wiee ni yɛn, kä yɛn ɛ yɛn MP nä. Mɔ ya kɛ tham. Yɛn ɛ yɛn MP nä. Ɛn video nä kun ka thilum ni ba cakalu. Ca cieen ɛ mac, ca cieen ɛ mac, ca cieen ɛ mac. Ɛ? Guɛyɛ kɛ, guɛyɛ kɛ. Ɛn ilɛl kɛ mɛmɛ ti. Cɛ tëë di kɛ yɛ. Mɛ kualɛ wiee ɔ. Cɛ tëë di kɛ yɛ mɛ kualɛ wiee ɔ. Ɛ ya cieŋkun mac tëë di kɛ yɛ. Ni lo̱o̱n ɔ ba video ni ba play kä naath individual. Mɛ bä raa no̱o̱ŋ individual raa mɛ guɛlɛ wiee wee jɛ kɛ guɛlɛ mi lɛlɛ cɛ yɛ la go̱o̱rä ko̱ ŋa̱c jɛ wun nɛ ŋa̱cnɛ kɛ kɔn diaal. Ŋa̱cnɛ nɛ kɔn ti kɔn go̱o̱r kɛ ni nyanyak kɛn ti go̱o̱r kɛ mi̱eth. Ŋa̱cnɛ jɛ nɛ kɔn kɔn go̱o̱r kɛ ni mi̱eth kɛn. Mi ci raan nɛ ruacɛ kui̱ White Army, he's a terrorist. Ɛ yio̱ kan bɛ ri̱ŋ mɛr kɛn bɛ bi nyuur. White Army terrorist ba moc kɛ yio̱ bɛ nyɔk bar bɛ bi nyuur guɛth wee nyuur thi̱n. White Army terrorist bɛ riŋ Nairobi bɛ yio̱ kɛ wä cam. White Army jiäkä bɛ riŋ ma ji̱n cam kɛ na. Cɛ mi la mi na cor Riek Machar bi ram jiäk wala Riek Machar ɛ wur bi jiäk wala bi ka bi wä kɛ kumɛ Kiir. Kɔn yɛ kɔ la wä kumɛ Kiir mi Kiir Riek Machar lar jɔr. Ca yɛ dee moc kɛ position. Cam kɛ jɛ Riek Machar ɛ company. Ɛn gua̱a̱dan mi la ŋot te nyuur raar ɛ company, company mi di̱i̱t mi cam kɛ naath. So jɛn jiäk na kɔŋ cuɔr a lɛ ni tär giɛnä. Jɛn in jiäk ŋa̱a̱n jɛn in tär giɛnä ɛ company. The same thing mi a White Army ba jɛ a company ba lɛ cam kɛ rɛy thɔŋ mi wala Army bä ruac kɛ White Army kɛ gaat ma kɛ nɛɛkä ɛ White Army ni leader ɛ kiɛn. Leader ɛ kiɛn yɛn in kɔn ŋa̱c kɛ kɛ ci ŋa̱c kɛ rɔ̱dan in ɣöö kɔn in lät ni kɔn kɛ kui̱ nuɔɔrä. Leader nuɔ̱ɔ̱rä cuarɛ kɛ la̱t. Please, mɛ ŋäci ŋɔa, kä ŋäci ciaŋ nuɔ̱ɔ̱rä, kä ŋäci secret nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛ kɔn ti kɔn ŋa̱cnɛ ti la̱tdä cuɔnɛ kɛ la̱t. Cäŋɛ nɛ kak ma kanɛ kuɛ päl, cäŋɛ nɛ ŋa̱nɛ nɛ kɔn te kä Pangak, nɛ ti kɔn ŋa̱cnɛ kɛ lap kɔn. Cuɔnɛ kɛ nyɔl la̱t kä social media.